Good day. Let me put my glasses on just to lean in here. Okay, I hate when YouTube takes a picture now. Good day, Denise and CJ and Maria. How are you? Hope you're all well. Maybe they can take a screenshot when I'm doing this. That would be nice for the thumbnail. Anyway, today is, what is today? Today's Tuesday, May 28th, 2024. And I hope you're all well. And let's get right into morning prayers and a little bit more of St. John of the Cross. We're nearing the end of that book. And I have to contemplate with some suggestions from you all on what you'd like me to tackle next. I think we talked about it, but it was so long ago I forgot what we were going to do. In any case, let's get started. In nomine Dei Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. How many of you out there are having dryness in your soulful Catholic contemplation? It's been a little bit dry for me lately. I'm going to continue to persevere, but just to let you know, that's kind of normal, and we just have to persevere and do the best we can. Don't give up. You know that the Trinitarian Theophany is there, so hang in there. So let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany, and in Catholic contemplation, humbly adore the Divine Family. Most holy and venerable Trinitarian Theophany, one Divine Family, I believe that thou art here present. I venerate thee with the deepest humility. I render to thee with my whole heart the homage which is due to thee. O Trinitarian Theophany, relying on thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum, et Deam Matronam nostrae. O Trinitarian Theophany, I love thee above all things with my whole heart and soul, because thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of thee, and I forgive all who have injured me, and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive, and offer ourselves and our sufferings up to heaven. O Trinitarian Theophany, I most humbly thank thee for all the favors thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in thy service. I consecrate to thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good. And let us beg of the Trinitarian Theophany the graces which are necessary to us. O Trinitarian Theophany, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. O Dea Matronam nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell, but most of all, because they offend thee, O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. The little things are important in life. Do them well. The second line is set down and an explanation given as to why this dark contemplation is secret. And that line is, "By secret stair and in disguise." It behooves us to set forth three properties in respect of the three words contained in the line before us. Two of these, which are secret and stair, belong to the dark night of contemplation we are describing. But the third, which is disguise, has to do with the conduct of the soul in this night. As to the first, we must know that the soul here in this line calls the obscure contemplation, whereby she sets forth on her journey to the union of love, the secret stair, by reason of two properties it contains, which we shall proceed to state. First, she calls this darksome contemplation secret, forasmuch as we have above hinted, it is the mystical theology, which the theologians style secret wisdom, and is, as saith Saint Thomas, communicated to us and infused into the soul more particularly by love. And this takes place secretly in the darkness of the natural workings of the mind and of other faculties. Whence, in so far as the said faculties attain not thereto, unless Deum Patrem Spiritum Sanctum infuses it into the soul, which knows not how or whence it comes, and is ignorant of its nature. It is called secret. And in good sooth, not only doth the soul not understand it, but no one does, not even the devil himself, forasmuch as Deum Iesum Christum, who teaches it, dwells substantially within her. And not on this account alone may it be called secret, but also by reason of the effects it works upon the soul. For not only is this secret wisdom secret when it purges the soul in the darkness and affliction of the purgation, because she herself is utterly at a loss as to how to describe it, but likewise after she has been illuminated, when this wisdom is communicated to her more clearly and with greater distinctness, does it remain so hidden from her discernment and capacity to refer to it by any name, that apart from the invincible repugnance the soul feels to speak of it, she finds no way or mode, nor adequate simile capable of expressing or in any way shadowing forth a knowledge so transcendent and a soulful sensation so delicate and infused. And so, however desirous she might be to describe it, and in spite of all language she might use, it would ever remain secret and hidden. For as this inner wisdom is so absolute, so all-embracing and soulful, that it entered not into the mind, cloaked or disguised under any species or image subject to the sense, as sometimes happens. Hence it is that the senses and imaginative faculty, when it entered not through them, nor bore their vesture and complexion, can give no explanation nor conception thereof that can in any way enable them to express it, however slightly, although the soul clearly sees that she knows and tastes of this delicate and most marvelous wisdom. Like as one who should perceive a thing, the like of which had never been seen before, nor anything the least approaching it, although he might know and take delight therein, would not know what to call it, nor how to describe it, for all the efforts he might make. And this, in spite of its being distinctly perceptible to the senses. How much less, then, can one make clear what never entered therein? For the speech of God, of the Trinitarian theophany possesses this property, that when it is most secret, infused, and soulful, as to transcend all sense, it instantly suspends and silences the whole harmony and ability of the exterior and interior senses. For as the wisdom of this contemplation is the speech of the Trinitarian theophany to the soul in pure soul, as the senses are not purely soulful, they behold it not, and so it is hidden from them, and they are powerless to know it or give it expression. I'm going to stop there for today, and we'll continue with that third line, I should say, tomorrow. So it is a secret, and it's hard to explain, and barely perceptible as we enter nearer the transforming union. For those of you who have subscribed and stayed with us, you are the very few who God has gifted. And with that gift comes much responsibility to practice this contemplation. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. O God, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired. Who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offeri tibi Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus catholicorum, vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condudisti et mirabilius reformasti, da nobis perruhis aquae et divini mysterium eius divinitatis esse consortes, qui humanitatis nostrae fieri dignatus est particeps, Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi Deum calicem salutaris tuam deprecantesque clementiam, ut conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra totius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ante Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi Deam Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, sanctificator, Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctificit oblata prosequendo, et accepere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem, quam tibi offerimus ab amorem passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deam Matronam nostrae, et a Papa Peter sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum amorem agimus in telis, per illum Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipiat Deum Iesum Christum, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum, quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum. Gratias agamus Deum nostrum. Dignum et iustum est. Dei igitur clementissimi Mater et Pater, Deam Matram nostrae, et ad Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum, Filium tuum, Deum nostrae, supplices rogamus ac petimus. Uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata, imprimisque tibi offerimus, pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris toto orbi terrarum atque Catholicae. Memento Deam famulorum famulorumque tuorum. We pray for the sick and the suffering. We pray for Katie, Gage, Mindy, Claret, Alex Tafour, Neil and Earl Lively, Mark Jr., Maria Josephina Mose, Henry, Barbara and Benedict Santa Croce, Casey, Mr. Nobody, Amble Tink, the Cantu and Duarte families, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, John Cahill, the Dasco, Nye, Tafour, Began and Wolf families. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantists Catholic Council office in Monastery of Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child abuse, human trafficking of any kind, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, medium of exchange with no usury. We pray for courageous men to step forward as leaders of this Catholic society and strengthen themselves and their families. We ask for a reversal of the feminist ideology and a return to heavenly femininity that is based on faith. We ask that women cease working for Freemasons and corporations everywhere, and that men provide substantially for them, again, with a sound monetary system that is possible, that returns value to people, to mankind. We ask that all pornography in the OnlyFans platform be stopped immediately and forever. We ask Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum, Deum Patrem Spiritum Sanctum, with this Mass to destroy the satanic document of the Vatican law that is the Jewish Talmud, that you destroy Rome and the Vatican and recognize the transfer of the authority of the Catholic Church to Fatima, Portugal. We ask you to release the souls controlled by the demons Lilith and Asmodeus and any Jew or Freemason. We ask you to block the passage of any so-called pandemic treaty by the WHO, which is based on lies and aimed at removing the divine family's children's freedom to move and travel. And we ask for the elimination of all worldly governmental organizations that inhibit the free will of people who seek to live in peace. All these petitions we ask in accordance with the Holy Trinitarian Theophany's divine will. Et omnium circumstantium quorum tibi fides cognita est et nota devotio pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi referunt hoc sacrificium laudis pro se suisque, omnibus pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et in calamitatis suae. Tibique reddunt vota sua aeterno Deum vivo et vero, communicantes et memoriam venerantes in primis gloriosae semper Deam Matronam nostrae et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum Papae Sancti Petri, et Sancti Lucia, et Sancti Jacinta, et Sancti Francisco, et Sancti Juan Diego, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio, per eundem Christum Deum nostrum. Quam oblationem tu, Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratam acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpum et sanguinem fieri dilectissimi Filium tuum Deum Iesum Christum, qui pridie quam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te Deum Patrem Spiritum Sanctum suum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque lumine sui dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam caeremonia est, accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas item tibi gratias agens, Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit deditque lumine sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hic haec quotescumque faceritis in memoriam facietis. Unde et memores Deum nos servitui, sed et plebs tua sancta, iustum Christum Filium tuum, Deum nostrae tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis offerimus praeclarae maiestati tuae de tuis donis ac datis, supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices te rogamus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube haec perferre per manus tuum, ut quotquot ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguine, sumpserimus omni benedictione, sanctificatione caelesti et gratia repeamur, per eundem Christum Deum nostrae. We pray for those who have died. We especially pray for David Rose, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum quiescentibus locum refulgeri lucis et pacis, ut ad augeas, deprecamur, per eundem Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum, semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deam Matrem omnipotenti, in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum, omnis honor et gloria. Ave Dea Matronam nostrae, gratia plena Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Deam Matronam nostrae, Matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dea Matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctonum et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per eundem Deum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum, Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum et quoque apud te. Haec commixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis in ad salutem aeternam. Pax tecum, et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam Matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam omnem vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tui semper inhaerare mendatis, et aeternumquam superare permittas, qui cum eodem Dea Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnam aeternam. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad turbamentum mentis et corporis, et ad medelam percipiendam, qui vivis et regnas cum Dea Matronam nostrae, in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam Matronam nostrae non sum dignus ut dideris sub tectum meum, sed tantum verbo, et inabitur anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus ut interis sub tectum meum, sed tantum verbo, et sanabitur anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus ut interis sub tectum meum, sed tantum verbo, et sanabitur anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quid retribuam Deum Iesum Christum pro omnibus quae retribuit mihi? Calicem a salutaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam Matronam nostrae, et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quod ore sumpsimus, Deum Iesum Christum pudem capiamus, et e munere temporali fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum, Deum Iesum Christum, quod sumpsi, et sanguis, quem Potavi adhaereat visceribus meis et praesta, ut in me non remaneat scelerum macula, quem pura et sancta reficerunt sacramenta. Deum vobiscum quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O Trinitarian Theophany, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Deum vobiscum quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratia. Placeat tibi, Sancta Trinitam obsequium servitutis meae, et praesta ut sacrificium quod oculis tuae maiestatis igninus obtuli tibi sit acceptabile mihique et omnibus pro quibus illud obtuli, sit te miserante propitiabile per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deum, Matronam et Filium et Spiritum Sanctum. Deum Matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. O Trinitarian Theophany, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most Holy Trinitarian Theophany, Deum Matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum present here, in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended. And through the infinite merits of his most sacred heart and the immaculate heart of Dea Matronam nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deae Matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. Thank you for coming. Thank you for being a leader. We need more and more leaders. I might talk about that maybe tomorrow a little bit more if I remember. Please go and sanctify all those who you meet today, and say hello to your neighbor, and we'll see you tomorrow. Take care.